Kuitana itani, aitana mbuye lowani, dziko lingozungulira ine mbuye ndibwera. Ndamva kuitana itani, aitana mbuye lowani, dziko lingozungulira ine mbuye ndibwera. Singazaifa zamangaine, ndiboenda momangika mbuye ndibwera. Singazaifa zamangaine, ndiboenda momangika mbuye ndibwera. Ndabva kuitana itani, aitana mbuye lowani, dziko lingozungulira ine mbuye ndibwera. Ndabva kuitana itani, aitana mbuye lowani, dziko lingozungulira ine mbuye ndibwera. Yesu bwerani, mudzatitenge, dziko lapansi laonongeka, bwerani. Yesu bwerani, mudzatitenge, dziko lapansi laonongeka, bwerani. Ndabva kuitana itani, aitana mbuye lowani, dziko lingozungulira ine mbuye ndibwera. Ndabva kuitana itani, aitana mbuye lowani, dziko lingozungulira ine mbuye ndibwera. Ndipo atumwi anati kwa Ambuye, "Mutiwonjezere chikhulupiriro." Luka chapter 17 verse 5 ndi mutu umene usogolera mu sabata imeneyi ya udindo wa Chikhristu. Chotero pa nthawi ino ndikupereka kwa Evangelist Yankho Malizani. Mwana na Mulungu madzulo ano, likwezeke dzina la Yehova potisunganso ife ndi moyo kufika mola lino. Sife anthu opambana kuposa anthu ena amene amwalira mu tsikuli, sife anthu opambana kuposa anthu ena amene adwalanso mu tsiku limeneli, sife anthu opambana kuposa iwo amene akumana ndi mavuto osiyanasiyana, koma ichi nchifundo cha Mulungu kutipatsa ife kampata kuti moyowo tikonze. Alemekezeke Mulungu wakumwamba. Nyimbo yabwino, "Wina Wamva Kuyitana". Sindikudziwa ngati inuyo panokha mkati mwa msonkhanowu mukumva kuti Yehova Mulungu wakumwamba akuyitanani, koma ndikakhala ine ndikumamva Mulungu wakumwamba kumandiyitana mphindi ina iliyonse. Mmene analankhula izi, Yesu adakweza maso ake kumwamba nati, "Atate, yakwana nthawi, lemekezani mwana wanu, kuti mwana wanu akulemekezeni." Yohane chapter 17 verse 1. Tipemphere. Atate okonda amene muli kumwamba, inu Mulungu wa mphamvu zonse ndi wa nzeru zonse, odzazidwa ndi chifundo ndi okoma mtima, tikupemphani madzulo ano kuti mutikhululukire ife mphulupulu zathu. Monga Yesu mudakweza maso kumwamba nimulankhula ndi Atate kuti, "Atate, yakwana nthawi kuti akulemekezeni niyo Yesu, kuti niyo Yesu mukawalemekezenso Atate," madzulo ano ifenso tikupempha podzoti akwana nthawi kuti Yesu Khristu mukalemekeze Mzimu Woyera, popeza inu ndamene mudatiuza ife kuti mudzawapempha Atate atitsanulire ife Mzimu Woyera amene adzatitsutsa ife za tchimo. Natitsogolera kuchoonadi chonse, kuti ngakhalenso zakutsogolo azatizindikiritsa ife. Chitani monga mwa mawu anu madzulo ano. Ngati wina abwera akudwala, mulole monga mwa mawu anu pakuchoka mchipinda chino mumkhudze. Kwa abwenzinso amene akuonera ndi kumvera uthengawo, ngati wina akudwala, Ambuye mutambasule dzanja lanu mumkhudze ndi kumpatsa mtendere. Lidalitsike dzina lanu, Mulungu wakumwamba, inu amphamvu zonse, mu dzina la Yesu Khristu, amen. Onjezerani chikhulupiriro changa ndi mutu waukulu umene tikuchita nawo. Tithokoze acheya tsiku la lero kuti akumbukira kunena vesi la Yohane chapter chani paja, vesi chani, maona anthu amankha kuti Yohane Luka chapter 17 vesi chani, kodi akuti bwanji? Aha. Eh. Oho. Uku mukuti bwanji? Mukunong'onatu. Lero tsiku la namba chani kodi? Nditanena ndimve. Acheya tanenera namba yawo. Ndipo atumwi anati kwa Ambuye, "Mutionjezere chikhulupiriro chathu." Oho. Mubwereza choncho? Tabwereza ndimve. Zimene mukupangazo ndifotokoza mkati mwa uthengawo chifukwa chani mukupanga zimenezo. Ndi ndikafotokoza musadandaule, manthu ofotokoza muloweze vesilo ndikunenetsanso mkati mwa uthengawo muliloweze. Masiku amene adutsa atatuwa taona pa mitu itatu imene apita chinthu chofunikira kumachikumbukira kwambiri. Tidaonamo zinthu zochuluka. Sindikudziwa ngati kuti inuyo mukapita ku nyumba mukumakhaso ndi nthawi yopemphera ndikulingaliranso kawiri zinthu zimenezi, sindikudziwa. Koma ngati simukutero, simukuchita bwino. Mukuyenda mukapita ku nyumba kukhala pansi monga Akhristu aku Bereya amene muli ndi mwayi osera makina intaneti, mudzikaonanso kumafotokoza zija kuti munthu akunena zoona, dziko lino kuchikati zinthu zimenezi. Mukatero mudzigwada pansi nkupemphera, kupemphera moyo wanuwo, chifukwa chikhulupiriro changa si chanu ndipo chikhulupiriro samapatsirana. Ndipo tikupemphera kuti Ambuye mundionjezere chani kodi? Chikhulupiriro. Tidaonanso mbali yachiwiri, musakonde dziko lapansi. Tidakambirana zambiri, tinaonetsana anyamata dziko lapansi ambiri ameneno adayenda ndi dzikolo, amene adalitsata dzikolo. Tidaona nkhani ya Dema. Ndikuipa Dema simudzamwiwalanso, amene kunalibe munamphonya Dema. Kuno kulilonge kuloimba wina kendamva dzina lake amatchula anthu kuti namanda Dema anatengera apa, koma ngati samadziwa kuti nkhani ya amene ndiotali. Ndife ndiodala tawerenga malemba, tamuona kuti Dema anasiya njira ya Mulungu yonayenda ku dziko lapansi. Tisakhale ifeyo. Tidaonanso dzulo, timuona nkhani yakuti kukhulupirika kumapambanitsa, ndipo ndi chitsanzo chomveka bwino kuti Abrahamu Mulungu adampambanitsa mu chooneka chovuta. Mu chinthu chooneka chovuta Mulungu adampambanitsa. Ndi Yehova Mulungu wakumwamba, munthu ukakhulupirika amakupambanitsa mu zinthu zosiyanasiyana. Dziko lingakhale ligwedezeke motani, ngakhale anthu tivutike m'maganizo ndi zinthu zosiyanasiyana motani, koma ana a Mulungu akuyenera kukhala opambana muzochitika, mukaganizidwe, mukachitidwe ka zinthu, mmakhalidwe. Ana a Mulungu akuyenera kukhala opambana, koma zonsezo zingachitike pokhapokha ifeyo tikapanga chisankho chokhala anthu okhulupirika mu njira ina iliyonseyo. Funso ilili, kapena kuti pempho limene ophunzira ake Yesu adampempha Yesuyu, mukuyang'ana moyo wanu bwinobwino mupeza kuti ipo nthawi inake imene moyo wanu mudagwedezeka koposetsa ndipo chikhulupiriro chidatayika. Aliponso ena mayendabe njira yolunjika bwinobwino monga adayendera Yosefe. Zimatero moyo wambuye alemekezeke, koma si nzeru za munthu, si mphamvu za munthu, ndi chisomo cha Mulungu wakumwamba. Chimene chidasautsa m'maganizo ophunzira ake a Yesu kuti adzipempha kuti mutionjezere chikhulupiriro, adali anthu omasuka kummasukira Yesu, kumuuza za m'maganizo mwawo, osamubisira Yesu, chifukwa adampempha choncho. Ndi kukhala moyo wosautsa, ifeyonso tidzimpempha Yesu. Pena tuzimaoneka zophweka ukamamva kuti akuti auchaja akasiya kupemphera bandare pano, zimakhala ngati zophweka. Iyi auchaja adasiya kupita kutchalichi, iyi auchaja akwatana akazi awiri, iyi auchaja panga zakuti, zimakhala ngati zophweka chifukwa zamchitikira wina wake. Koma nkhondo imene imagona m'maganizo mwa munthu, Yesu akati ayitenge ndayisiye poyera kwa wina aliyense, tidzakhetsa misonzi ndi kulira, mwina ndikusala kudya kumene, kuti m'bale Mulungu ampulumutse. Tikusowekera Yesu masiku ovuta amene ukhalawo. Tsiku la lero tili ndi phunziro ili: lingalirani zakumwamba ndi mutu wake. Lero sindionetsa chithunzi china chilichonse. Mundimvetsetse bwino ndi mutsatire bwino. Sindionetsa chithunzi china chilichonse. Ndiye likamatha phunziro la tsiku la lero, mukapita ku nyumba mukamange malambano kuti mmawa ndi madzulo a tsiku la Sabata zikhala ngati mmene ndege imachitira, kuti imanyamuka bwino niyenda kudutsa mitambo niyenda, ndi imadzafika level ina imene kumakhala timabampu ndithu, imene anthu ena amene sanayambapirapo ndege amamba nokusanza ndake itiyo. Kodi imeneyoyo kapena muchatichitira tikachoka muno mtawuni mmene muli misewu yatala, ngakhale kwambiri ndakalo kupika ngati ngati Dubai, komano timayendabe misewu yabwino. Koma tikapita kwathu kumudzi kuja, nkumeneno kumakhala zovuta kuyenda munsewu, kaya uli panjinga, kaya uli pagalimoto. Ndiye ndikupempheni kuti pakutha pa phunziro la lero, kapena tikamadutsa ndi phunziro mu tsiku la lerolo, mkati mwa maganizo anu mudzipemphera kuti, "Yesu, thangateni, phunzitseni kuchita zinthu zimenezi." Mkati mwa phunziro la lero tikuyenera kumvetsa kuti kodi Mulungu wakumwamba akamatilankhula ife, cholinga chake chimakhala chani mu zinthu zobwerezabwereza zimene timaphunzira mobwerezabwerezazi, komano nkumalephera kuzichita. Mukatenga tsamba la maganizo anu kulitsegula, ndi mudzifunse kuti maudindo a Chikhristu amene takhalamo, masabata a udindo a Chikhristu amene takhalamo ochulukawo, ndi zinthu ziti zimene ife tidazimva, tidaziphunzira, kenako nkuyamba kuchita nazo mokhulupirika? Kapena ndi zinthu ziti zimene ife timangosangalatsidwa kumaona anthu akudumpha ndi uthenga, ife nkumakondwera, koma tikapita osamazichita zinthuzo? Chimene chikumativuta ana a Mulungu masiku ano otsiriza, kuti tikamva mawu ndikungosekerera nthawi yomweyo, koma pakadutsa nthawi pang'ono osamba kuchita zinthuzo. Chifukwa chani? Mbali ziwiri izi ife timasankhapo mbali imodzi. Phunziro lathu mutu wake, lingalirani zakumwamba, Akolose chapter 3 verse 2, vesi lalifupi lomveka bwino. Lingalirani zakumwamba osati zapadziko. Ndi mawu ophweka, si mawu aulosi. Tikamalinga buku la Daniel chapter 2, amatuza akuti mphepo zinaunduka pa nyanja ndipo adatuka ziwembu zinayi. Choyamba chonga ngati mkango, chachiwiri ngati chimbalangondo, chachitatu ngati nyaluko, chachinayi choopsa chochititsa mantha. Ndi munthu amadzifunsa, "Ii, ndi chani zimenezi?" Ndawamba kusakasaka mavesi ine kuti akamvetsetse zimenezo. Ndimakapeza Daniel chapter 7 verse 17 akukuuza zilombo zinayi zimoda zonazo ndiwo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. Ndimati, "Oho, khani zilombo ndi mafumu," chifukwa ndi mawu angophiphiritsa. Koma vesi ili, lingalira Lingalirani zakumwamba, palibe pophiphiritsa kwina kulikonse. Haleluya! Osati za pa dziko, palibepo kuphiphiritsa kwina kulikonse. Mawuwa ngachindunji monga mmene alilimu. Nde udzifunse m'bale, mulongo, udzifunse kuti mmaganizo mwako kamakhala umalingalira zakumwamba kapena zapadziko. Ngati umalingalira zakumwamba, nanga mavalidwe bwanji sanasinthe monga mdindo? Nanga madyedwe bwanji sanasinthe monga mdindo? Nanga bwanji malankhulidwe sanasinthe monga mdindo? Nanga bwanji ntchito Yehova tikadayiponderezabe monga mdindo, ngati tikulingalira zakumwamba? Nchifukwa chani anthu tikasiya akufa kunja kwasamudziwa Yesu, ife zoyendereza zonse tili nazo, ngati kulingalira zakumwamba? Munthu adzapindulanji atazitengera dziko lonse lapansi, mapeto ake nkudzataya moyo wake? Mzimu Woyera akuti lingalirani zakumwamba, osati zapadziko. Ndikumabwerezabwereza mawu awa, mapulani athu amene ife tikumapanga tsiku ndi tsiku. Mukapita ku nyumba mukatenge vesi ili, kapena panopa mudzipemphera kuti, "Ambuye, ndizonadi, mapulani anga ali ku nyumba aja zakumwamba palibepo, mundikhululukire." Pakutuluka khomo lero madzulo ano, wina asatuluke Mulungu asanamkhululukire china chake. Afilipi chapter 2 verse 4. Munthu yense asapenyerere zake za iye yekha, koma apenyererenso za mnzake. Haleluya! Akuti munthu wina aliyense. Mawu onse saulosi sophiphiritsa, ndi mmene alilimo Chichewa chathu chomwechi, kani Chingerezi, Chingerezi chibwerekera chomwecho. Akuti munthu wina aliyense, wamkulu kapena wamng'ono, wachuma, wosowa, opita ku sukulu, amene sopita ku sukulu, wina aliyense, akuti asamalingalire za iyeyo basi, kuti koma ine, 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 ine. Kuyambira mmachitidwe komanso mukupemphera, alipena akamapemphera amangotchula za iwowo basi: "Akuyendana ku sukulu, ine ma fees, akuyende kumunda kuja, ine Ambuye onani galimotoyi, Ambuye nakanyumba tikumangeche." Iwe, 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 mpakana mpakana kulingalira zewu wekha. Chimene chimatipangitsa ife ana Mulungu kusamuza neba wathu kuntchito, kusamuza neba wathu kumalo a bizinesi za Yesu, kumuuza munthu za sabata la Yehova, zakutembenuka mtima, chimene chimatipangitsa zimenezozo, timayang'ana za ife eni, kulephera udindo wathu monga Khristu. Timayang'ana za ife eni. Tsiku lina lakenso, ndayiwala chaka chake, koma sikale, pakati pa 2016 ndi 2017, ndanyamuka ku nyumba, ndimapita ku Area 14 mamawa. Ndikudutsa mu Area 18, patsogolo naona munthu wayima kumbali kwa msewu chonchi, ndi akuyimitsa galimoto, akuyimitsa galimoto, zikudutsa 4 4. Ine kumayang'anitsa munthu uja, akuti kuti mwendo wake wamanga bandage, sanavale nsapato, tsitsi lake likuoneka lonyozoka choncho, akuti kuti akuyenda movutikira ndithu, akuyimitsa galimoto, galimoto zikudutsa 4. Ine nanenso ndafika 10 yanga, galimoto inapitirira. Kena kunzimira anandifunsa kuti, "Upanga chani?" Ine basi 9. Mkazi wanga amadabwa kuti chitika ndi chani. Ndayima, "Mukupita kuti?" "Mpita kuchipatala." Ndakwera tsegula chitseko, munthu anakwera kumbuyo, kugona nthawi imweyo ngati akumuke. Munthu akundiuza, "Mwana wanga, ndili ndi khansa, kuti akundipita kuchipatala, anthu zapita wakandidole mwendowo." Namva chisoni kuti anthu onse amadutsa apaja, inenso nkanadutsa. Nali speed kupita ku Central Hospital. Ndakamusiya munthuyo, bambo Nyirenda, moyo wanga onse sambe ndakumanapo nawo. Ntawasiya ndafotokozera kuti akakuthandizani, namba langa imundimbire. Kandilapa kuti pamene ndali nako ndati ngandikwasiya. Zinandivuta mu mtima. Nanena kuti kodi munthu uja akadagwa pansewu paja, munthu nkumwalira, ndikanakhala ndadutsa ndi ine, mlandu umene ukanakhala wanga. Abwenzi amenenso adutsa, mlandu umene ukanakhala wawo. Koma ndikudziwa aliyense akamadutsa amalingalira zake za iyeyo. Nthawi zambiri anthufe kamene ndikuvala bwino, kaya ndikuchokera nyumba zabwino, anthu ena amaoneka onyozeka m'maso mwathu, opanda ntchito. Makamaka nkhani ya galimoto, akhristu anzanga, ndikuwuzeni, anthu ambiri ngati kuli chinthu aoneka chovuta kuti amupatse munthu wina achite nacho ndi galimoto. Ndipo tidzatsala nayo kumwamba. Mumve zimene ndipo ndizoona. Amene galimoto mukudziwa inuyo, wina ake kuti abwere akuwuzeni kunena kuti, "Achimwene, kunyumba kwavuta, mungatipatse kugalimoto iyo?" Muyamba kupereka zifukwa zambiri. Ngakhale ntchito ya Yehovayi pampingo ngati pano, galimoto zambiri zimakanika kugwira ntchito ya Mulungu wakumwamba chifukwa anthu amawerengetsa za iwowo eni. Eyi, matayala ichani, ndimapanga ndekha. Malemba akunena kuti munthu yense asapenyerere zake za iye yekha, kulingalira zakumwamba. Ukadzalingalira zakumwamba, m'bale wanga, mlongo wanga, udzakumbukira phunziro loyamba lija mmene timamaliza. Tinamaliza ndi mawu a Yobu: "Ndabadwa wamaliseche, ndidzamukanso chani kodi? Wamaliseche." Ukamalingalira zakumwamba, dziko mawana kukhala lopanda ntchito, limakhala lopanda ntchito. Malingaliro athu, mind yathu ndi bwalo la nkhondo limene Satana akukhalamo kwambiri. Koma Mulungu wakumwamba atithangata. Chimachitika ndi chani kuti anthu tizikonda kulingalira za ife tokha? Chimachitika ndi chani? Ndikufuna tione mbali inake pang'ono kuti Yehova amafuna ifeyo tidzilingalira ndithu. Mulungu wakumwamba amafuna ife tidzikane nthawi yolingalira ndithu. Koma chimachitika ndi chani nthawi zambiri kuti ife tidzikolingalira za ife tokha, osamalingalira zakumwamba, kuti ife tidzikolingalira za dziko lapansi, osamalingalira zakumwamba? Chimachitika ndi chani? Tiyambira ona ganizo la Mulungu pa nkhani ya kulingalira. Masalimo 19 verse 14, pali mawu awo: "Mawu a mkamwa mwanga ndi maganizo a mtima wanga avomerezeke pamaso panu, Yehova, thanthwe langa ndi mombolo wanga." Mawu a mkamwa mwanga, Davide akulankhula motero kuti mawu a mkamwa mwake, iye akamalankhula, the meditation of his heart, maganizo a mtima mwake, malingaliro a mtima mwake, Davide akunena kuti akuyenera kuvomerezeka pamaso panu, Mulungu wakumwamba. Yehova Mulungu amayang'ana m'maganizo mwathu. Bale wanga, kumadzifunsa kuti pa zinthu ziwiri izi zimene zabwera pamaso panga kuti ndisankhepo chimodzi, ndisadapange ndiyambe ndalingalira kaye. Cholinga ukalingalira zolingalira zako, Mulungu avomereze kuti ee, walingalira bwino, kapena Mzimu Woyera akutsutse kuti ayi, usapange zimenezozo. Nthawi imene Yosefe adapalana ubwenzi ndi Mariya, ndikudzapeza kuti Mariya ali ndi pakati, Yosefe asakudziwapo kanthu, Yosefe adaganiza mu mtima mwake monga munthu wolungama zomusiya Mariya. Ndipo akufotokoza kuti popeza Yosefe adali munthu wolungama, adafuna kuti amusiye Mariya mwakachetechete, mwakusamunyozetsa. Ndiye akuti akulingalira izi, mngelo adabwera kudzamulankhula Yosefe: "Yosefe, usaope kudzitengera Mariya mkazi wako, pakuti chimene chili mwa iyeyo chili choyera." Yosefe akadakhala kuti sadalingalire kuona kuti aha, wapanga izi huiwe huiwe, basi, oh, wapita, Mulungu wakumwamba sakadamulankhula ndipo akadapezeka uchimwa. Nthawi zambiri zinthu zikatitulumutsa pa moyo wathu, tikazingwa ndi zochitika za pamoyo wathu, za pabanja pathu, za kuntchito, za pampingo, pagulu la Yehova, kandi pakwayala, kandi kuti tikapanda kulingalira, Satana amagwira maganizo athu ndotopanga chisankho cholakwika. Tikayang'ana ndalama za Mulungu wakumwamba watipatsa, tikayang'ana ntchito ya Mulungu wakumwamba, chifukwa chakusalingalira timaganiza zokagula plasma, chifukwa akuti ndi plasma, kusiya kulipira bill ya magetsi yapachecho kwabira, chifukwa chakusalingalira timasankha kuchotsa matayilo ena akale mnyumba kuyika atsopano, chifukwa tikuaneba adayika matayilo atsopano, ndikusiya kukagula mpando wa nyumba ya Yehova, chifukwa chakusalingalira. Koma Davide adalankhula kuti akulakala kuti maganizo ake akamapanga chisankho Mulungu adzivomereza kuti inde, adzimuyeze mukwanira. Amalakaka Davide azilingalira zakumwamba nthawi zonse. Masalimo 139 verse 17 mpaka 18 pali mawu awo. Potero Mulungu ndiziyesa zolingalira zanu za mtengo wake ndithu. Haleluya! Davide akuti adakhala pansi nalingalira mwakuya, nanati Mulungu wakumwamba amalingalira, ndipo zolingalira zakezo Mulunguyo ndi zakuya, za mtengo wapatali. Mulungu wakumwamba amakhala nkumalingalira, amalingalira za inuyo, amalingalira za inu. Ndipo usiku onse timagona mumtendere ndi kudzukanso fa Mulungu wakumwamba amalingalira za ife nthawi zonse. Mpaka timayenda pa nsewu, Mulungu nkumatipulumutsa, fa Mulungu wakumwamba amalingalira za ife nthawi zonse. Koma ifeyo zakumwamba sitilingalira. Mawerengedwe ake ndi ambirimbiri, ndikaziwerenga zichuluka koposa mchenga. Ndikauka ndikhalanso nanu. Yehova amakhalapo nthawi zonse. Ife katipita uku, katipita uku, koma malingaliro pesa ngabwino pa ife, amakhala nafe kwina kulikonse. Tsiku limene munabalija, Yehova adakhala nanu. Ine songe ndinazifunsa nthawi anthu ena akaba, anthu ndamagundika kukuwa, nthawi inakeso pa town hall apolisi adagundika kuthamangiza kuba, anathawa msewu kuchokera polisi kuja. Apolisi ndimune kuthamanga na Yesu uyu uthawa msewu, ndimune kuthamanga alibeya. Ndimvetsifunsa kuti anthu onse amene alilimu kuti mkulu sakugwidwa bwanji? Tsiku lina ndakhala ku nyumba, ndinalingalira kuti oo, Yehova adali naye, cholinga kuti atembenuke mtima, alape. Ambiri tikamapanga zoyipa timapulumuka mu zoyipa mosipa chifukwa china, zolingalira za Yehova nzabwino kuti uyu atembenuke mtima, chifukwa amene akapita kundende akafa asatembenuke mtima. Alipo enanso Mulungu amalola kuti apite kundende muzolingalira za Yehovayo kuti akapita mkuluyu akasinthako. Tsoka ilo, kundende amali kwambiri ndi amuna. Ndikunama amuna anzanga? Ndikunama amuna anzanga? Kundende ali kwambiri ndi amuna. Abwenzi, tikamba zolingalira zakumwamba, osati za pa dziko ayi. Malingaliro a Yehova tiwapeza kuti? Mumvetsere bwino. Yehova amakhala kulingalira nthawi zonse, koma funso ndoti malingaliro a Yehova tiwapeza kuti? Yoswa chapter 1 verse 8: buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, koma mulingiliremo usana ndi chani kodi? Ndikuti nthawi zonse tidzilingalira m'buku ili. Siakunena kuti pamene wasotochita ayi, sakunena pamene ndalama zakuthera ayi, sakunena pamene wadwala pokha ayi. Akuti tidzilingaliramo usana ndi usiku nthawi zonse, kuti usamalire kuchita monga mwa zonse zolembedwamo. Ndiyeno tikawerenga tikhenenze kusamalitsa mu zolembedwa umu. Usamalitse pa nkhani ya chachikhumi, usamalitse pa nkhani ya zopereka, usamalitse pa nkhani ya mavalidwe, usamalitse pa nkhani ya zakudya monga mdindo, monga mdindo. Ndizomvetsa chisoni kuti Mulungu wakumwamba adatengeza kale mu Councils for the Church kuti zakudya zina zingati tii, zakumwa ngati tii, zosayendera, kolokola zosayendera, anthu amatsukira matailosi. Koma lero mudzapeza kwala ikakumana mpamene kokola li du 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 du. Ndi lero dziko lonse likutiseka. Uthenga mbomamana tipasi lero dziko likutiseka. Mukapita kuchipatala akunati zinthu zachani zimabweretsa mavuto awo, mavuto awo, mavuto awo, mavuto awo. Koma ife uthenga Mulungu amawalalitsa kale. Mulungu atikhululukire, Mulungu atikhululukire. Akuti tilingalire ndi kuchita mosamalitsa mu zinthu zolembedwazo monga adindo amene tikuyembekezera kupita mu ufumu wa Yesu Khristu, popeza ukatero udzakometsa njira yako nudzachita mwanzeru. Malemba akutero. Akuti kuwerenga buku la chilamulo musamalitsa ndi kuchita, ukapanga zonsezo, akuti udzakometsa njira yako ndipo udzachita mwanzeru. Ndero amene safuna kukhala wanzeru ayimike mkono. Amene safuna kukhala wanzeru, tayimikani mkono. Oh, tonse mafuna kukhala wanzeru, tonse mafuna kukhala wanzeru. Eyo, Mbuye alemekezeke. Ndikudziwanso m'bale wake amakonera nonse mfuna kukhala wanzeru. Ndikukhala anthu anzeru, malemba tidzowerenga, kulingalirana usana ndi usiku. Chifukwa chani zili choncho? Ndibwerako kumeneko. Masalimo 119 verse 9 mpaka 11. Mnyamata adzayeretsa bwanji mayendedwe ake? Akawasamalira monga mwa mawu anu. Mnyamata adzayeretsa mayendedwe ake akawasamalira monga mwa mawu a Yehova, amene akwena kulingaliramo usana ndi usiku kuti akhale wanzeru. Mayendedwe athu akhoza kuyera tikamvera zimene malemba akunena. Wokuwerenga malemba sadzavala mathyozo mukhwefula. Wokuwerenga malemba sadzeka ntchafu zake pa mtunda ku dziko lapansi monga mukupembedza Mulungu wakumwamba. Tupezeye ndiye mdindo amene ndiye mdindo wokuwerenga malemba, wasamalira malemba. Ndinakufunani ndi mtima wanga wonse. Ndisasokere kusiyana nawo malamulo anu. Ndinawabisa mawu anu mu mtima mwanga kuti msadani woyo ndisalakwire inu. Abwenzi, tamvani. Buku lopatulika ili, awa ndi malingaliro a Yehova. Awa ndifotokoza mfundo imene mwakuya patsogolo pa phunziro. Tukamba zakulingalira zakumwamba. Pamene kulingalira zakumwamba, timayimba nyimbo, "Yang'anani kwa Yehova ndipo zapadziko zakaniwoyo zidzazima." Pakuyang'ana kumwamba, tikamalingalira zakumwamba, COVID adzazima, adzazima. Tikamalingalira zakumwamba, khansa izazima, chifukwa kuthwanima kwa Yesu, kuwala kwa Yesu pa nkhope pathu, pa mitima yathu, muzochita zathu, Yesu adzakhala kugonjetsa nthawi zonse. Pa malingaliro ake ngabwino nthawi zonse iyeyo. Tikamalingalira zakumwamba, Yohane chapter 1 verse 1: pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye ndani kodi? Mawu ndiye ndani kodi? Mulungu. Ndi mumve chinthu ichi, verse 14 akunena kuti ndipo mawu anasandulika thupi nakhala pakati pathu. Tidaona ulemerero, ulemerero wonga wa wobadwa yekha, ulemerero wa Atate. Mawu amadali pachiyambi kwa Mulungu, amali Mulunguwo, adasandulika thupi, amali Yesu, nakhala pakati pa ife. Ndakudaoneka ulemerero wobadwa yekha. Lazaro tuluka, Lazaro kutuluka, ulemerero wobadwa yekha, ulemerero wa Atate. Buthu tauka, buthu kuuka, ulemerero wa Atate. Ndifuna ndikuwuzeni ganizo ili. Kusandulika kwa mawu kudzakhala mkathupi ndi Mulungu mwini kubwera kuzivumbulutsira pamaso pa angelo cholengedwa china chilichonse. Mawu a Mulungu kukhala ooneka ku dziko lapansi, kuonetsera khalidwe la Mulungu wakumwamba ndi kupambana kwa Mulungu wakumwamba. God's word made audible. Haleluya! Muyigwire mfundoyi zimene kuthakwera kuimvetsa mfundo ifo njofunikira mphunziroyi. Yesu kubwera monga bado yekha wa Atate nanena kwa ophunzira ake, munalandira kwa ulere, perekani kwa ulere, tulutsani ziwanda, ukitsani akufa. Yesu awuza banja achina Petro, achina Yudasi, pitani mukaukitsa akufa, chinthu chooneka chovuta. Awuza bwanji zimenezo Yesu? Kuti khalidwe la Mulungu wakumwamba lakupulumutsa munthu mu ukapolo wa Satana, khalidwe la chikondi cha Mulunguyo likaonekere ku dziko lapansi, ndipo angelo akachitire umboni kuti ndi zoonadi, adachita bwino kumgwetsa Lusifari, chifukwa Mulungu wakumwamba Mulungu wachifundo ndiponso Mulungu wachikondi. Ndiye Mulunguyo akufuna mawu akewo, malingaliro ake abwino akhale mwa ifeyo monga ana a Mulungu. Mulungu akufuna mawu ake osandulika thupi nakhala pakati pathu naonetsa ulemerero wonse akhale mwa ife. Ndiye lingaliro la Mulungu wakumwamba. Chivumbulutso 19 verse 13 pali mawu awa, ndipo anavala chovala chowazidwa mwazi, ndipo anatchedwa dzina lake Mawu a Mulungu. Haleluya! Dzina lina la Yesu ndi Mawu a Mulungu. Pachiyambi panali Mawu, Mawu anali kwa Mulungu, Mawu ndiye Mulungu. Mawu anasanduka thupi nakhala pakati pathu. Chovala chake cholembedwa kuti Mawu. Akufuna mawu akewo akhale mwa ife. Tsiku lina Yesu akuphunzitsa, Yohane chapter 6, anthu adafika pokwiya naye Yesu kuti amene akutiuza kuti iye ndiye mkate ife tidye iyeyu angakhoze kumva mawu amenewa ndani? Ndipo ambiri anasiya njirayo. Ndi Yesu akuwaphunzitsa anthu za mkate wa moyo. Pa vesi 63 Yesu adalankhula mawu amphamvu kwabasi. Adanena kuti, thupi ili lanu lakulola m'bale wanga, thupi silimapindula kanthu thupili. Ndi adawonjezera Yesu mawu nanena kuti, mawu amene ndalankhula nanu ndiwo mzimu. Mawu adalankhula Yesu ali kuti? Yesu akuti mawu amene adalankhula nafe ndiwo chani? M'bale wanga, olo usankhe kuipondereza ntchito ya Mulungu, zindikira kuti thupi silimapindula kanthu. M'bale wanga, olo usankhe kuti kaya uzidya zotani ku nyumba, ntchito ya Mulungu izisowa thandizo, dziwa kuti thupi silimapindula kanthu. M'bale wanga, olo ugule zovala motani, Yesu adanena kuti palibe ngakhale Solomo sadavaleko kuposa maluwa akuthengo. Thupi silimapindula kanthu. Kuti ife tikhale ndi moyo, mawu a Mulungu, pakuti mzimu ndiye upatsa chani kodi? Upatsa moyo. Awa ndi malingaliro a Mulungu wakumwamba pa ife. Tikamawerenga chiphunzitso cha paphiri kumamva Yesu akunena kuti odala akufatsa chifukwa adzalandira dziko lapansi, amene ndi malingaliro a Mulungu, chimene Mulungu akulingalira tsiku ndi tsiku pa ife. Odala alakumva ludzu la chilungamo, amene ndi malingaliro a Mulungu pa ndani kodi? Pa ife. Pa ife. Masalimo 107 verse 20, atumiza mawu ake nachiza nthenda zathu zonse, apulumutsa moyo wathu kuti ungawonongeke. Amene ndi malingaliro a Mulungu pa ife, pa ife. Tikhonza pakwanitsa kulingalira zakumwamba ngati nafenso tikhala malingaliro a Mulungu akumwambayo. Tikhoza Koma ngati malingaliro athu sali kumwamba, sali mu mawu awa, zili chabe zonsezo. Ndifanye zimatheka munthu kumva uthenga kandi la Sabata apa, munthu kumva uthenga, munthu kukuwa, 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 mavesi, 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 pano uchitirapo kungotulukapo phaa, mukampeza munthu apita kumsika, chifukwa ndi moyo wake wa tsiku ndi tsiku sadapange chisankho chomalingalira m'mawu a Mulungu kuti mawuwo adzadze m'maganizo. Dziwani, minus mawu a Mulungu ndi mawu a Satana, point blank. Linganiza kumwamba, usati pa dziko. Simple, mbali ziwiri. Moyo wa uzimu palibe kukhala pakati, palibe. Ndi kwa Satana kapena kwa Mulungu wakumwamba. Muzimene timalankhula palibe kukhala pakati, ndi kwa Satana kapena kwa Mulungu. Zimene timadya palibe kukhala pakati, adindo, ndi kwa Satana kapena kwa Mulungu. Palibe neutral ground. Ambuye atithangate. Deuteronomy chapter 6 verse 6 mpaka na 8: "Ndipo mawu awa ndikuwuzani lero azikhala pa mtima panu, ndipo mudziwaphunzitsa mwachangu kwa ana anu." Ndiyambe ndayima pamenepo. Mulungu wakumwamba akumpatsa mawu Mose, ndakumuwuza kuti ukalankhule ana a Israeli, kuwawuza kuti mawu awawa angawa awa adzawuza nawo mwachangu. Ndifuna ndikufunseni, moyo wa tsiku la lero, moona mtima, ndi angati aife amene kumawuza ana mawu mwachangu koposa kuyikira makatuni ndi ma lockdown wa kuti adzaone makatuni ndimachita kusekerera? "Ih, ine mwana uyu amakanika kukhala pa screen, ndipo ana masiku ano ndi anzeru, ndi anzeru, ulupangiro ku channel akumatsegulatu." Ee, kumachita kusekerera. "Ih, ayi, mwana anga akuti akufuna foni. Ih, ana masiku ano ndi anzeru, oloike password foni akumatsegulatu." Ee, ana ambiri, nyumba zambiri akuphunzidwa mawu a Satana mwachangu, akuphunzidwa mawu a Satana mwachangu. Ndi chifukwa chake lero achinyamata ambiri akusiya kupemphera, chifukwa cha vuto la makolo. Ndikudziwa pali nkhondo yakulu. Alipo ena makolo amayesetsa ndithu, alipo ena, koma amene achulukira akugulitsa anawo kwa Satana. Ngati mayi akuyamba kutuluka nyumba munga mdindo, kumanamizira ntchito, adavala kuonetsa mawondo, ine mgaza mwana watsikira nyumba mwazituluka kutani nyumba, kwaphunzitsa ana mawu a Satana mwachangu, pamene Mulungu akuti mawu angawa mudzaphunzitsa nani mwachangu. Adindo, tikuyenda kulingalira zakumwamba, usati za pa dziko. Ndati mange malamba kuyambira mawa apo, tikukonzera maganizo athu. Ndikuwalankhula awa pokhala pansi mnyumba zanu. Akuti mawu awa tidzalankhula pokhala pansi mnyumba zathu, nyumba zathu. Ha. Ndi ma home theatre ali kudziko kuno, kuntchito akuti mudzigwirira ntchito pa khomo. Malo ambiri opita ndi ovuta. Tiyamike Mulungu akumwamba kwathu kuno tikumayenda. Ndimacheza ndi nzanga wina, ndi msilikali kwa kumalawi kuno, koma ndi msilikali ali ku UK. Amandiuza kuti, "M'bale wanga, ife kuyambira Machi ndi nthawi zina akafatsa simu Advent, nthawi zina akafatsa amayika chithunzi ndi ma status agundikawo, ayika chithunzi cha mwana wake ali busy akuonera basi makatoni." Ndinamuuza kuti, "M'bale wanga, umugulitsa mwana wako kwa Satana." Ndimamuuza zinthu zina zazochita za dziko lapansi imezo, khali ndi msilikali, ndikuti zina ndimamuuza za military kwaukwikivu, akuti kuti sindikuzidziwa. Ndi ndimamuuza kuti upita ukafufuze. Akafufuza zakuti umanena zoona. Sangakhale nthawi yomvetsa zimenezi chifukwa akadalowa. Adamu adadziwa kuti mawu akumvekawo ndi a Mulungu Atate wanga, pamene Hava adalephera kusiyanitsa mawu a Satana mwanjoka ndi mawu a Mulungu akumwamba. Satana Timakhala kuti kodi anati Mulungu musadye mitengo ya m'mundamu, Hava adalephera kusiyanitsa kuti mawu awa si a Mulungu. Ambiri lero tikulephera kusiyanitsa kuti mawu anga Mulungu, awa Satana. Nyimbo izi, Mulungu wakumwamba, nyimbo izi tikulephera kusiyanitsa. Timapereka zozikometsera zambiri, ayi, akumatchulamo Mulungu yakuti ee, kodi sudzoziwandaso nazo zimabva Mulungu wakumwamba alipo ndipo zimanthunthumira. Malingaliro a Mulungu, buku ili ndi malingaliro a Mulungu, tizikhalamo mwakuya kwa basi. Ndipo mudziwamanga pa dzanja panu ngati chizindikiro, ndipo akhale ngati chapamphumi pakati pa maso anu. Haleluya! Malingaliro, Yehova akufuna kuti malingaliro akewa akhale mmutu mwathumu. Ndi pakati atipasefe ubongo omasunga zinthu nkumalingaliro. Sudangokhala mubongo mutu mwayi, ayi, adatipatsa cholinga mawu akewo alembedwe mkati mwa maganizo athu, tizilingalira zakumwamba nthawi zonse. Ndipake Davide zimwe yakulankhula kuti, "Ndinabisa mawu anu mu mtima mwanga," kapena kuti mmaganizo mwanga, kuti ndisachimwireni. Ngati ife sitisamalira mawu a Mulungu, uchimo ubwatama pa khomo pathu. Ambuye atithangate. Ndipo zonse zimene maziphunzira monga adindo, monga ma stewards manali Adamu, tidzalephera kuzisunga. Chifukwa chani? Sitikufuna malingaliro a Mulungu wakumwamba akhale mwa ife. Ndimafuna ndiwerenge chapter 4 Deuteronomy, sindiwerenga. Mulungu anditsutsa. Deuteronomy chapter 4, mumve, ndikuwerenga verse 4: "Koma inu amene munamamatira Yehova Mulungu wanu muli ndi moyo nonsenu lero lomwe. Taonani, ndinakuphunzitsani malemba ndi maweruzo, monga Yehova Mulungu wanga anandiuza ine, kuti muzichita chotero pakati pa dziko limene munkako kulimbiramo likhale lanu lanu. Chifukwa chake asungeni, achiteni, pakuti ichi ndi nzeru zanu ndi chidziwitso chanu pamaso pa mitundu ya anthu akumva malemba, ndi kuti, ndithu mtundu waukuluwu ndi wa anthu anzeru ndi akuzindikira." Aleluya! Akuti pakuwerenga malemba ndi kuwachita, dziko lidzazindikira kuti koma na mtundu umaadventist awa. Koma taonani lero, mmadziwa kuti mu Qurani anani ama-Adventist kuti the people of the book. Ndi nzanga mwenye talumbira, timakambirana nkhani imene kwambiri. Koma lero taonani, kumalemba ili alipo, tikamva mawu ndi kuwachita, dziko lonse mmene COVID-19 akuvuta chonchi pa dziko, ife timene kuyima ndi mawu awo kuti mitundu yonse ikapulumutsidwe chifukwa cha nyali imene ife Mulungu adatipatsa. Mali kuyivindikira nyali. Ambuye atithangate, Ambuye atithangate, chifukwa nthawi yapita. Efeso chapter 5 verse 1: "Chifukwa chake khalani akutsanza a Mulungu monga ana okondedwa." Chifukwa chake khalani akutsanza a Mulungu monga ana okondedwa. Akuti kukhala kwathu tizimutsanza Mulungu, tizilingalira zakumwamba. Mmene ndipita kumapeto, ndikupasa chitsanzo ichi. Mukamawerenga Genesis chapter 2 verse 19 mpaka na 20, sindiwerenga, mukawerenga, tifotokoze. Mulungu atalenga zonse, adalenga nyama zonse ndikukampatsa Adamu. Ndi Adamu zoti, "Adamu, tchula mayina." Munthu oyambira pa dziko lapansi, "Adamu, tchula mayina." Ndi ndikamawerenga ndimamona Mulungu atayima poteropo, katakhala poteropo, akumamayang'anira Adamu. Adamu akutchula mayina, ndi akayang'anitsitsa akuchuna chinyama chachikulu chokhala ndi zimakutu zikuluzikulu, chokhala ndi nyanga. Ndi Mulungu akuyang'ana kuti Adamu utchula kuti chani pa dzina lake. Ndi Adamu akuzanena kuti njovu. Mulungu uzagwedezera munthu kuti sunalakwitse. Angelo nkuzayang'ana kuti kapena aphonyetsa, kapena akuaphonyetsa, akuona. Kabwera kena, kabwera kena, akuti iwe mphaka iwe. Amulungu, yes, ndi mudzione makhalidwe a mphaka ndi amphaka weniweneni. Kusabwera galu ati iwe donkey. Amulungu, yes, ndi mudzione galu zochitikazo ndi ugalu weniweni, za ugalu zimene. Yes. Kodi munthu akazapita kuti uyu ndi galu uyu, pali vuto pamenepopo. Ndi Mulungu adampanga trust Adamu chifukwa Adamu adamuwira. Mulungu adampanga trust. Malingaliro a Mulungu mwa Adamu adalimo. Mulungu adadziwa kuti usalakwitsa. Koma Yesu akamati ang'ane ife lerolo, amatimvera chisoni chifukwa Yesu adadziwa zofa pa mtanda nakhetsa mwazi kuti atitsuke ife tchimo, atipulumutse mu ukapolo wa Satana, kuti Mzimu ina akhale mwa ife, Mulungu azitidalira. Koma timakanika. Ndifakire dziko lapansi anthu alephera kusiyanitsa chabwino ndi choyipa. Mlaliki 7 verse 29: taonani, chokha ndinachipeza, kuti Mulungu adapanga munthu wangwiro. Haleluya! Ichi chokha Solomo adachipeza, kuti Mulungu adapanga munthu wangwiro. Adapotoka pati? Koma pofunafuna malongosoledwe a zinthu zambiri. Tikulephera kulingalira zakumwamba ana a Mulungu pakufunafuna malongosoledwe a zinthu zambiri. Mawu a Mulungu nga straight: keep the Sabbath holy. Straight. Uzikumbukira sabata likhale lopatulika. Straight. Uzikumbukira kukwenzera chachikhumi, zopereka. Straight. Koma timafuna malongosoledwe a zinthu zambiri. Musamadya nkhumba. Straight. Koma timafuna malongosoledwe a zinthu zambiri. Musamamete ntsitsi zanu. Straight. Koma timafuna malongosoledwe a zinthu zambiri. Tisapange ife chisankho chomwe chimwitsa munthu wina. Tisakhale ma agent a Satana kumuthandiza Satana kupititsa anthu kumoto. Ukamavala molakwika, ukumuthandiza Satana kupititsa anthu kumoto. Ukamalenga kuthandiza ntchito ya Mulungu, kumuthandiza Satana kupititsa anthu kumoto. You are an agent of the devil. Koma Yesu sakufuna chonchoyi. Tidzilingalira zakumwamba. Tikalinga zakumwamba, Mulungu wakumwamba adzatithangata. Ndikumaliza kuti kumeneko tsopano. Koma Yesu anayankha nati kwa iwo, mungolakwa osadziwa malembo kapena mphamvu ya Mulungu. Mateyu 22 verse 29. Ife timangolakwitsa zinthu zimene timaphunzirazi. Chifukwa chani? Kufikira lero ena mwatha mu zaka 10 mumpingo, ena mwatha zaka 15 chibadwizeni, koma malemba awa mpaka napano sidadziwebe. Ndifaki khalidwa Baibulo sada timapanga makani zinthu zambiri. Chani? Sidadziwebe malemba ndi mphamvu ya Mulungu. Matenda akudya ku dziko anthu matapera pachifukwa chani? Sidadziwebe malemba ndi mphamvu ya Mulungu wakumwamba. Timaimba nyimbo zosiyanasiyana, sindidzaopa ntenda etenda akani. Timaimba nyimbo bigger than all my problems, bigger than, koma pano Yehova kuoneka wamng'ono chifukwa chisadziwa malemba ndi mphamvu yake. Tsiku lina lake mzanga anandiimbira foni, amakhala kumbonera, m'bale wanga anadwala, ndipeza ndi COVID-19. Ndamuuza usadandaule, Yesu alipo. Tidagwirizana iwe ndine kusala kudya, kupemphera. Sipanatenge nthawi anandiuza kuti napita kuchipatala, akandiyeza, ndili bwinobwino mpaka napano. Haleluya! Napita ulendo ena ku Blantyre, akamona mlamu wanga. Musabwere kuno, musabwere kuno. Sikuti muzipanga zonenazi, ine apanga zimene mungamantuma pa nthawi imeneyoyo, inonso muzipanga zimene mungakulankhula pa nthawi imeneyoyo. Ngati mungamve chimene zimene kulankhula, nalowa pa gate kwako, lowa, namuzabwera kuifanza pemphere nawo. Yasafika kuno wazachipatala yeye, wasafika kuno, wasafika yayi, napemphere nawo, napemphere nawo. Ndopeza zachipatala ndamumvira ukhacha ndamva ndi adakhala pa step adacheza cheza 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 ndi mkazi wangu, cheza cheza cheza, ndacheza cheza kuyali mozi kutali, nati gwade pansi pemphera. Ndinagwada, pemphera, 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 cheza cheza. Fonyangu ako kubwera kuno pano kupeza bwino. Haleluya! Wazachipatala ndikuti kumadamada ndikuna zifukwa chani? Tikuyenera kudziwa malemba ndi mphamvu ya Mulungu akwamba. Mulungu sadasinthe. Mulungu sadasinthe. Malingaliro a Mulungu ndi abwino kwa ife. Mzimu ina adalakwira mwa Yeremiya, pakuti ndidziwa malingaliro amene ndilingalira inuyo. Mulungu akudziwa malingaliro amene akulingalira anthu akwabiri. Mulungu akudziwa malingaliro amene akulingalira za m'bale wanga. Mulungu akudziwa malingaliro khala ndi vuto lanji. Mulungu ali malingaliro abwino. Akunena kuti, ati Yehova, malingaliro amtendere, malingaliro amtendere. Ndilekeza. Mulungu ati malingaliro amtendere kwa ife ana Mulungu. Ka dziko ligwedezeke motani, kamphepo zombe motani, m'bale wanga, usasiye kukhulupirika monga mdindo muzonse za udindo wa Chikhristu. Pakabwera vuto, vutolo Mulungu amakhala ali malingaliro abwino panacho. Kwapiritsana izo kapolo zaka 70, Mulungu anali malingaliro abwino pana Israeli. Kulola kale kwa Igupto, Mulungu anali malingaliro abwino pana Israeli. Ukadwala, Mulungu ali malingaliro abwino, mwina ukonze pena pake kapena amene phunziro mchina chake. Koma vuto lathu sitimalingalira zakumwamba, mawu a Mulungu akumwamba, malingaliro a Mulungu. Kuyambira lero, bwenzi, dziwani Baibulo ili malingaliro a Mulungu. Zowerenga limwe tsiku ndi tsiku, lingalira zakumwamba osati za padziko. Alipo madzulo ano amene akuzimva kuti kumeneyodi ndizoona ndikulingalira za dziko lapansi zokha zokha, kapena lero ndingalira zakumwamba, kenako ndilingalira za padziko? Alipo mwina amene akudzimva kuti koma ndizoonadi, kumene Baibulo ndi sindikuwerenga, sindikuwerenga? Ngati alipo lero, akhoza kuima nane pamodzi. Mukhale mtima mwanga, e Yesu mfumu, mundiyankhire ine mafunso angawo. Mukhale mtima mwanga, lisogolere kuti ndionetsere ukulu wanu. Kachisi wa mtimanga wayeretsedwatu, ulemerero wanu uwale mkatimo, ndithupi langa lonse likhale lanulo, kuchite nthawi zonse kufuna kwanuko. Atate wathu wakumwamba, mutikhululukire ana anu. Zolingalira zathu ha ndi za dziko zokhazokha. Kuvala kumene timavala, kudya kumene timadya, mawu amene timalankhula, zimene tikumaonera m'nyumba zathu, m'mafoni mwathu, tikupanga zinthu za dziko zokhazokha. Taonani, ntchito yanu ikusowa thandizo, ife mphamvu mudatipatsa. Ntchito yanu ikusowa thandizo, ife nzeru mudatipatsa. Ambiri kunja akufa asanakudziweni, mwe ife tikadali ndi moyo. Mulungu, tikupempha kuti mutikhululukire, popeza kumene Mulungu akumwamba kutilonjeza ife kuti kalapa machimo athu, inu ndi okhulupirika kutisambitsa ife, kutichotsera chosalungamacho. Ambuye, tiyeretseni, tipatse tsopano mphamvu ya Mzimu Woyera mudapatsa ophunzira akalewo, kuti adakwanitsa kunyamula uthenga napita ku dziko lapansi napulumutsa miyoyo ya anthu ambiri. Mudalonjezatu Mulungu kuti masiku akumapeto mudzathira cha Mzimu wanu pathupi lina lililonse. Achinyamata adzanenera, akuluakulu adzalota maloto. Mulungu, mukwaniritse mawu anu mu dzina la Yesu Khristu, amen. Tiyeni tiyimirire posekera phunziro lathu la tsiku la lero ndikuimba nyimbo namba 146 motsogozedwa ndi akolista pamene chopereka chikuyenda mkati mwathumu. 146 verse 3 ndi 4. 146 verse 3 ndi 4. Ziwalo zanu Tsiku lobwela Yesu kudzakhala zoopsa, anthu adzalira pomuona iye, adzauza mapiri mutigwere ife, mapiri adzakana. Tsiku lobwela Yesu kudzakhala zovuta, anthu adzalira pomuona iye, adzauza mikango mutidye ife, mikango idzakana. Tsiku lobwela Yesu layandika, tsiku lobwela Yesu, tsiku lobwela mfumu, tsiku lobwela Yesu layandika, tsiku lobwela Yesu layandika, tsiku lobwela Yesu, tsiku lobwela mfumu, tsiku.